kamrang dongani gimin na·simang re·bana man·jaha, bang·bebera, aro ia na·simangni jakchakgijagipa kamrangni gimin anga na·simangni songona mondoliona re·bae skianiko dakani somoio mamungba sokbajani gimin objection dongja, mamungba gisiksani dongja. Na·simangni namgipa bewalrangna aroba ia salnibako ka·oksie Isolni kattarangko chanchirimaniona re·baani gimin anga na·simangko gisik ka·tongchi mitela. Unigimin ia salnibako an·ching dingtangmancha Isolni kattarangko changsatai chanchirimaniko dakanggen. Anga na·simang sakantikon dikdiksana ang baksa gisiksan ong·e dongkuchina mol·molna namnikenga. Maina Isol an·chingna uianiko, ma·sianiko on·enga aro indakgipa cholrangko man·e an·ching uko olakkina aroba uni namgipa kattarangni gimin chanchirimaniko dakna an·chingna cholko on·enga, unigimin anga na·simangko dikdiksana tom·tom dongna man·ode mitelbegen inemina mol·molchingna namnikenga. An·chingna ia salni bako donsogimin Isolni kattarangko Kristo Nogipachi poraiataha, uarangni gimin an·ching chanchinirangko dakgen. Chanchinirangko dakna an·ching Isolo bi ra·chengna. Gitel ka·sabegipa Apa, ia nambegipa somaina nang·ko mitela. Na·a ia biapona chinga sakantiko nang·ko olakkichina, nang·na ringanichi, doka dam·ani bilrang baksa, aro chingni be·en bimangrangko leng·siksakate, rasongko on·anirang baksana nang·ko mande ra·na cholko on·ahaninaba nang·ko mitela. Aro ia olakkiani jatchio chinga nang·ni kattarangko knatimna tom·dakengon, na·a sakantini gisik aro ka·tongrangko ra·china. Knana nangenggipa kattarangko ia salni bako sakantian knae ra·e, uarangko ka·tongtangtango chipe ra·angna na·a dakchakchina. Angni uisokgijagipa aro ning·tuanirangko aganna amgijagipa gisikni bilgrianirangkoba Gitel nang·ko bilake ra·china, jakkalchina, nang·ni skaninan pakwata. Jeko anga agangenchim uan nang·ni skao ong·china. Banoba angni agananirang bade ong·aha ong·ode, Isol Apa angchiniko nie manderangni gimin na·a kema ka·china, aro sokdogijagipa uianirangko on·a angni ja·manchakanina kema ka·an baksa manderangna na·a uianiko on·angskachina. Tanggipa Jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelan baksa mol·mole bi·a. Amen. Na·simangni support ka·enggipa missionary-ni bimingko Tek Magar minga. Aro ua province number 5-o kam ka·enga. Ia an·chingni West Bengal Siliguri-ni border, jean India aro Nepal-ni border Kakarvitta donga. Uanoni namen chel·a. Aro unoniba pringo an·ching Siliguri Kakarvitta Nepal border-o soke ong·ode, salgimik re·angna nangkugen, uni ja·manosa ia Tek Magar ine donggipa province-ona sokanggen. Uko province ine Nepal a·songode jakkala, an·chingode uako state ine ra·ska, jedake Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram gita dake. To salgimik songrina nanga, bilongen chel·a, aroba ia Tek Magar mangni donggipa mission field-rangde bilongen ramarang re·kulja. Chinga changsa gipin biapona re·angaha, province number 1-ona. Aro uanona badita bilsak support ka·gipa mondolirang ang baksa re·angaha. Na bilongen chinga kosto ong·beaha. Re·angchengaode chinga namen kusi ong·aia. Indiba jen somoio Katihar town-oni chinga ia missionary-ni donggipa biapona re·anga. Pringni 10 bajioni attamni 6 bajiona salgimik four wheeler, 4x4, Bolero Camper-o chinga re·angaha. Gari salangpaba reserve system ra·omangba mande je nikakode gatangaia. Sakgnini biapon sakbri, sakgittamni biapo sakdok dake gatangaia, indiba chinga chakchikna nangaijok re·angaha. Aro maiba dake chinga jamangaha salgimikan chinga an·tangtangna cha·ani, ringani, chips, biscuit dakgiparangko, cold drinks dakgiparangkoba ra·angna jamangjok. Okkriamjaha aro salgimik chinga kanta 6 mangna baten songrea. Banoba nangde gari ja·kamman nangangja. Sokgenma sokjawama mission field-ona ine chanchia. Maina rama bilongen namja. Re·ango jakrachini pakde a·slang dare bilongen chua, neon dakgipa niksokatja, gari ja·kam tik-tak nasan rama dongaia. Indiba jakrachichi bilongen a·bri chuska dakarangko chinga re·angna nangjok. Gari ja·kam nangpilgija ja·samsarang songdoa gnang banoba re·anga ong·ode, anga an·tangba dilgipa ong·e re·ango mangba rama namjani gimin accident ong·jokode ingipa chanchiani gisik nangaia, unigimin ong·aha, da·an pakde angade babude ine mina chanchiengachim. Sokpiljawaha, songtangchinan, Turachinan ine chanchiengachim. Angba re·anggiparangba kenaha, anga kenpaani gimin ong·ja, anga kenakode aganja bisongni mikkangode. Ia bisongba anggitan gisiko chanchie ka·bea gnang gnang re·angtokengana, jiktangkon nikema nikjawajokma angade ine chanchie re·angtokengana. Unonikode chinga rama gari re·na man·a kakket four wheel gario chinga re·angjok. Aro re·angani ja·manode ja·achi dona nangtaijok. Attam da·o gita dakao chinga 6 bajio sokaha. Ong·onani garioni ong·onani chinga ja·achi indake dakaigipa mission field-ona a·briko chinga doangaha. Salon chingade okkria, rama song nikgiparango chi ringangpaoba mekgapja, maina cha·anirangba dongja. Unigimin chinga attam walna skang 6 bajioni dochakatade dochakatan dake dakgipako doanga, an·chingni Garo Hills-ni a·bride mamungba ong·ja. Doangjok aroba ramarang bilongen namja, rong·krekari a·solsol daka, jene tene ga·akaha ong·ode, ua jeon chinga dochakata unona sokjolpile chinga un tang·on aigen, indakpile pangchakani dongja. Walni 8:45-o chinga mission field-ona sokea. Attam walna skang 6 bajioni re·ange, chinga okkriako okkria minggija, gitok ra·na ringna skako ringna ska minggija chinga chel·e doangaha. Banoba chinga te·gachu pangsa bolni ja·pango dikdiksa neng·takaha wal 8 bajimingo. Aro chingko dilanggipa ia Manoj Sesthrani jikgipa phone ka·atengachim, sokangahama, sokangkuja ine aganatengachim. Chirangkode ra·botangama, chiba gri. Cha·anirangkode ra·angama, cha·anikoba ra·bana jamanga, segipa duk ong·a gnang aganatengachim. Bia aganengachim Nepali ku·sikchi, angade jeba ong·bo namkalkuengachim indiba, ang baksa re·bagipa Garo Hills-oni re·bagipa DK-ni dilgiparang support ka·gipa pamongrangna mangmang mamungkoba dakna indakpile gualjok ine mina. Napang re·angaha, unoni re·angtaioba light teng·akode nikata, sokgenokma mikka ine sing·oba sokna am·engjokchim inaia. Indiba re·angode uan uan dake nikaia, okkriade ok bigil sa·dik ong·pilengjok, neng·ara ja·arangan chol·til salsa dakangpilengjok, re·narangan tang·angjaha, donarangan amangjajok. Ia buring-grim dakarangko, sambanggre grip dakarangko, simu grip dakarangko, me·gong grip dakarangko chinga chulrurue napprupruue chinga re·anga uijajok. Aro indake chinga walni 8:45 mangsa sokea, kanta 2 minit 45 chinga mission field-ona ja·achi indake dakgipa a·briko dongjok. Aro sokange chinga ja·su miksu a·bachengaha. Aro ja·su miksusan ong·aigija chulpruprue napprupue re·angahani gimin chinga auna chakataha aro aunani gimin chinga ji maibako chiko dangtapon a·brini chi ong·ani gimin bilongen ka·sina, bilongen chikoka aroba September jaosa ong·a. Na·simangni iani chiba bilongen chi ka·sina, anga an·tangde auna man·ja saa dongani gimin. Jeba ong·bo chinga sin·oba aujok aro sin·ani ja·man, auani ja·mano chinga walni 10 bajirangosa salgimikniko, pring 10 bajioni re·anganiko chinga unosan mi cha·na man·a. Aro indake joljolan chinga tusina skaijok, aro tusina skang chinga dikdiksa golpo roengachim. Da·o missionary-ni nok donggipao chingna tarisoa, babilsi nok dakgipaba bilongen on·a. Na·simangni quarter rikgipani babisi nokni do·gaba bilongen on·a, maina feet 5 inch 6 mangsan ong·aia. Do·ga napgipani baknade anga na·simangni do·gana changrobata, maina anga feet 5 inch 10 ong·a. Mijalo breakfast ra·na napmitingo pamong baksa golpoa nangchongmotako, golpoemingna bik anga okatna dakode, na·simangni nokan mopile timpile angan chabaksongjok. Da·oba sa·dikenga sko ro·rope angna man·jaenga angade, maian ong·aha uide uijan diba, an·chide ong·ja, antide matchikila dake nikenga diba, nikjajok. Niman sa·dikjok bilongen, da·o mamungba ong·ja namangaia hane, da·duk ong·aha. Da·o uchina sokangoba mi cha·gipaonade chinga gonggonge ratna nanga, angade changrobata bilongen, angkare sa·dik angkojok, mi cha·na ong·on mamoni nora ong·on nanga, salgimik songreanin neng·jok gario asongko tom·tom asongna man·pama man·ja. Me·chikrangba isapja mai dakja gari iango chakenga dikpete me·asani ja·pongba asongataia mai daktaia. Ian asongde manderangde me·asani ja·pong asongani banja. Angade deputy director ong·animon angkode tribal-ni sepango jakasi asongata. Diba tribal-an biap dongaman inangode gatangaia me·asako me·chikkoba. Man·dikjok uandake kosto ong·a, sokangani ja·manoba mi cha·na napjok, mi cha·na napani somoioba na·simangni ia quarter rikgipani do·gao chatinga gita angade nina jamao on·nakode unoba angade chatingtaijok. Gonggonge napangna nangjok aro a·mango asong bel·dake chinga cha·aha. Tuna skang gipin pamongrang aganiachim. Jegita mondoli tangka ong·e watatoba, jegita chu·onge agitchaple, iarangko na·song koros ka·e roaibo ine dongba, mikkangchide iba ja tek tek aha ine mana bisong. Bisong jaksi chike agana, aro hai, an·ching dakide aganjana bisong tuk ong·gen ine mana. Anga baleke donenbani tusidilaijok. Aro mai daka angnade dingtang taritaia da·oba, tuchakanikoba. Tuchakani tarioba napangjok, napangode palangba on·titi on·kale taria. Indiba kosakgipachide pamongni jikdrang tusia, a·mangode ia executive secretary tusia, pamongrang gimikan a·mango tusia, andape on·soandiba angade palangko on·a. To palangko on·oa, angni a·mangko iang miting somoiode gonggonge napangna nangtaia. Aro palango gadojokode, indake songe asongnaba man·srangja. Indake asongani joljol, dake tuatna nangsrangaijo. Angade mai ong·gen tango jamang chumang mikrakemina anga asongo anga chagaptaiode ine chanchiade jeba ong·bo ine mine Isolo bi·e turitrojo. Sinaha, walode mikkawa ua. Sinani gimin kelki chipna, de baengani gimin daradari nokking on·akode, baranda on·akode, chanchigija angade bik chadengora, asongora angade aro changsa chagaptaia. Dakle kosto ong·jokna, angaba chanchiachim pamongrangni sintia gitan, duk ong·a gitan, re·bajoljon namai nokon mikkangchide, ine manaba chanchie dongengachim diba mission field visit ka·na iangani gimin mamungko ong·ja ine chanchie dongaha. Pringo chinga chakataha, aro chakate chinga dingtang dingtang biaprangko niaha. A·bri kosak gimikchiko niaton, a·kong dakgipa gimikchiko niaton, ia a·bri mission field-o donggipa manderangni dongram biapara bilongen tangsimbitbit, bilongen silbea. Aro ge·aka manderang bilongen silbea, aroba ka·sinbea, a·sao gnanggipa ong·a. Aro anga balek jole aganengachim, pamongrang na·simang re·bataigenma, inora. Ao, mijalo neng·dukaisa, andake ong·gijaba chanchia. Da·o biaprangko nioara, an·sengbea, rotobea. Darang gipinde re·bana pa·jawa, an·chingni obostako aganode, nimin an·ching re·bapiltaina, ine bisong pange ra·aha. Daskario re·na dontaiachim diba, man·jajok lockdown ong·e. Ia bilsio plan ka·enga, Nepalchi saksa re·na, haida na·simangoniko bang·arangko rime iangna man·janaba donga, maina mission field-chi re·nade altuade ong·ade ong·ja. Aro gitalgipa manderang re·ango, giljani manderangde kusi ong·aia, diba asol ia Communist Party-sa ong·a, da·o Nepal a·songko sason ka·gipaba. Nimin, songrangomangba ia Hindu toromni dilgiparang bilongen jamela ka·a, nimin, re·angna skoba a·song cholrang dongomangba haida gimikde mission field-ona iangna man·janaba donga. Man·a ong·ode, amongde amgenba man·jawa ama. Mijaloba chinga sakgni kera man·ja dariko nina i·angjok. Angan neng·batama, pamon neng·batama ong·gijajok. Anga an·tangba songrea nike a·bri a·pong dakarangko re·a doa dongjanimin, neng·kala da·ode. Office-o asonge kam ka·asa bataianimin. Indiba anga chanchia na·simang haida saksa sakgnirangde represent ka·a gita candidate gita na·simang re·angna man·aba donga. Indiba mondoli ge·saoni sakdok saksnirang inade uchi dongsogipa bobil dakaia, unimin dongsogipa manderangna gisik sa·dikani ong·animin, haida gimikde re·na man·janaba donga. Ian kan·dikgipa report gitasa ong·te ong·aia. Na·simangona rimbana chinga plan ka·achim, indiba da·sikario lockdown ong·emina man·jajok. Na·simang gimikni nikako nikrikna man·a gita chinga mission board-ni gita, ABDK-ni gita, man·adipet missionary-rangko chinga changsao rimbagen. Unimin uamang na·simangna agangen, aro bisongni kam ka·ani obostarangkode chinga pilakkon uia, indiba na·simangna detail agana somai dongja. Anga iakosan kan·dike na·simangna aganchengna namnikaia. Unimin indake an·ching gilja ringo suk ong·e dongenggiparangde mamungkoba uijaja. Indiba ia missionary-rang mancha an·chingni behalf-o teksagre aroba na·simang Rongbakreni behalf-o kam ka·enggipa ia missionary-rangni kosto ong·ade bilde bil ong·a. Aro bisongni field-ona mai daka ia Katahar inggipa songoniko, town-onikosa antigimikna changsasan koros ka·aia. Una agre songo noko dokan dongja, mamung dongja, an·tangtangde bisongde bari bagan daka, bari tangtango, nok tangtango bari bagan daka, uno bisongde me·su samjakrangko ge·a. Ukon bisongde rite cha·e dongaia bisongde. Sonibalo koros ka·gen, ai ua Sonibalosa bisongde koros ka·na changsa, eba taikantimin antigimikna merong, chini, chabat, alu, rasin, to, kari, jal·ik, uarang gimikkon bisongde changsa ia Katahar town-onikosa koros ka·e re·angaia. Indakgipa biapo an·chingni palo re·ange kam ka·enggipa missionary-rang dukchake bilongen kosto ong·e ka·de ka·enga. Bisongna on·enga da·o 7,000, indiba 7,000 on·ade mamung ong·ade ong·ja. Maina gimaenggipa janggirangnaba bisong ka·oksi ka·na nanga. Donggipa bisongni biapara dake dakaia. Gadangja, re·toja, rotoja, aroba bilongen dongtogijagipa biaprangosa donganimin, neng·nikanirangkode jande chagrong chong·mota. Pamongni nokoni gilja nokonaba dake dakako dona nangtaia. Amapet, amjapet dongani ja·manosa gilja nokon man·aia. Dakle una bilongen kosto ong·a, indiba manderang chingko niksoe kusi ong·a, aroba bilongen giljani manderangde ka·srokbea. Anga chanchia an·ching A·chikrang indakgipa biaprango donga ong·ode an·chingde maian ong·genchim. Haida ka·gija an·chingde jakgitele kusi ong·e dongna man·anigimin ua Nepal jatrangna, Nepali jatrangna re·ange kam ka·a ong·ode A·chikrangde haida watkal chong·motainaba donga. Maina kosto ong·jok uan an·ching A·chikrangde chakna mande man·jaha. Unimin an·chingnade bilongen ra·beni ong·ode ong·chongmota. De jeba ong·china an·ching Isolni kattaona re·bana. Na·simangna donsogipa awareness program-ni theme text-o pangchake anga agangen. Kristoni ge·etaniko chu·sokatani. Johan odhai 3 pod 4, 35-ko poraiemina an·ching chanchinirangko dakanggen. Sukrobar attamo adita chanchiaha, mijal salode mission kam ka·anirangni bidingo a·gilsak gimikniko an·ching niataha, ia salni bakode an·ching chu·sokataniko dakani gimin niangtaigen. Na·simang pilakan ia Johan odhai 4 gimikko poraiode, Jisuni ia Jakobni chiakolo asonge Samaria me·chik baksa golpo ka·ako uni story-ko na·simang uia. Aro Jisu uno donge kam ka·enggiting somaio okkriani gimin, songjinmachina, Saikar songjinmachina Jisuni sninggiparang cha·aniko brena re·angaha. Aroba brena re·angmiting somaiosa saljatchimango ia Samaria me·chikara ia Jakobni chiakoloniko chi kona re·baaha ine an·ching uia, gitoba donga, Samaria me·chikni git. Mo. Saljatchimang somaio Samaria me·chik chi kona re·bara inggipa git donga, bilongen popular ong·a. Da·o uandake agangrikengmiting somaiosa songjinmachi Jisuni sninggiparang cha·aniko brena Saikarona napangaha. Cha·ani ra·e re·bapilaha, aro re·bapilani somaiode Jisu baksa Samaria me·chikni dongako nikgijaha. Maina Samaria me·chikde Jisuni agana kattarangko bebe ra·e, aro pilak ong·arangko an·tangni ong·giminrangko agansotna man·anigimin, iade jokatgipa mancha, Mesia ine uemingna songjinmachi songni manderangna aganna napangaha. Aro nimiting somoiosa ia sninggiparang Jisuna re·baaha. Aro re·bae cha·aniko cha·na skigipana Giteltangna on·on, ua ia Johan odhai 4 pod 35-o agangipa kattako unosa agana, ne, unosa agana, uako an·ching da·o chanchianggen. Jisuni iano an·chingni sninggipa sakantina agananiko niatna nanganiara minggni miksonganirang gnang. Skanggipara, sninggiparangara ia Jisuni cha·aniko cha·aha ingipakoara uamangara a·gilsakni bimang gita, nature gita uamangara chanchiaha. Aro ia ragni ingipa katta, ukoba ia manderangara, sninggiparangara a·gilsakni gitasa, mi ragnini somai manchakosa ia sninggiparangara niataha ine nikgen. Indiba Jisuara ia Samariao donggipa manderangna ka·sachakani aroba ka·sachake dakani kamkosa gisikni gita ragnigipa kamkosa miksonge Jisu uno aganaha ine an·ching gisik ra·na. Uni gimin ia minggni donga. Skanggipade Jisuni sninggiparangara a·gilsakni gita ragniko miksonga. Indiba Jisuni miksonganiara gisikni gita ua songjinmao donggipa manderangko jokatna kam ka·aniko miksonga ine an·ching gisik ra·chengna. Uni miksonganiko Jisu an·tangan kattarangko agane Samaria me·chikna parapeaha. Kitap segipa aroba journalist saksa donga, H.V. Morton minggipa, ua ia Johan odhai 4 pod 35-ko segipani gimin ua chanchichipe dake seaha. Jisu aro Samaria me·chik apsan rute agangrikaha. Agangrikani somoio pilakrangko uie man·aha, aro uiani ja·manosa Jisuni agana kattarangko ia Samaria me·chikara bebe ra·e songjinmachina napange songni manderangna angni daka kamko uigimalgipa, skigipa, jokatgipa mandeko na·simang re·bae nibo, inenbani manderangko agane skaha. Aro ua Samaria me·chikni re·ange songjinmaona napange aganani ja·manosa bang·a manderang re·baaha inenbani iano H.V. Morton-ni agana kattako an·ching gisik ra·atgen. Aro H.V. Morton dakgipa agankuengachimko chanchichipe seaha. Ua chanchichipe seaha. Maidake seahana, ia Morton-ni aganani gitade, ua re·bagiparangonira, ia Samaria manderangoni, Saikar songjinmao donggipa manderangoni, Jisuni gimin aganako knagipa manderangara mai dakana mitamde ba·ra gipokrangko gane re·batokahakon inesa ia H.V. Morton-de chanchichipe seaha. Aro ua re·bagiparangoni mitamde tok tok dake re·bana, chel·aoni mitamde niatana, mitamde Samaria me·chik baksaan re·baemingna Jisuko sepangon niahana, indiba ia re·bagiparangara gimikan Jihudirangde ong·ja. Jihudirangde ong·ja. Aro re·bagiparangoni mitamrangde ba·ra ganding gipokrangko, rup rup dakgiparangko ganahakon, inemina ia H.V. Morton-ara chanchichipe seaha. Uni giminsa, Jisuni agangipa katta, sninggiparangna agananiko niode niken, jabri ong·oa, rana nama gita bokaha, ine na·simang aganako uikujama, ine Jisuni agangipara uano miksonge aganakon ine chanchia. Indiba, ba·ra gipokko ganbo ba ganjabo, ia Saikaro donggipa manderangara gimikan jokatako man·kuja, ne. Saikaro donggipa manderangara gimikan jokatako man·kujachim. Uako miksongesa Isolni Depante Jisu Kristoara ua sninggiparangni cha·aniko on·ani ja·mano ua aganengachim, angko watatgipani kamko ka·an angni cha·ani ong·a. Na·simang uikujama, jabri ong·oa, mi rana nama gita bokaha, ine aganako na·simang uikujama inggipa miksonganira, ua Saikar songjinmaoni okatbagipa, Samaria me·chik baksa okate re·bagipa, Jisuko nina re·bagipa manderangko miksonge, Jisuara aganaha ine an·ching gisikni gita da·alo niatna. Da·o Jihudirangni dakbewal aro chanchiani gitade, bitchil satkari ba ge·karini somaide namen duk ong·beani aro neng·sikimani ong·a, ine uamangde chanchia. Exactly an·ching sakantiba iakode chagronga. An·ching sakantiba iakode chagronga. Anga an·tangba matric sekujaona kingking songo donge, angni ma·gipani, pagipani, ma·detangni nokon donge anga an·tangba hal gama, aba gama, aro pilakrangko dakna gita nanga. College poraina Turaona re·baani ja·manosa anga dontongna gita a·bachenga. Indiba Re·baani ja·mano angba songni manderangna aganengana, amikande college poraina Turachi angjok, biade da·ode dal·a dakaigenok, songona ebong ong·a biade a·pal gamjawaha, hal wejawaha, biade dal·a dake dongaigenok chumre chanchia daneba. Anga BA poraiona kingking an songona iangode a·pal gamachin anga ong·naia, aroba manderangna dakchakerang on·na kusi ong·aia. Da·o an·ching sakantian ian dakgipa neng·nikanirangkode chanchitchakronga. Jedake Jihudirangba rakkari somai ong·kujana kingkingde duk chake, uamangba gama. Uamangba gama. Indiba an·chingni ge·a gamanirangde je a·palrang donga, iarangde gimikan an·chingnade gamtoa. Jihudirangni a·ade indake ong·ja. Mejaloba an·ching chanchijok Jihudirangni a·ade rongkrekkarigipa. An·ching gita mirangko matchuchi hal wee ge·e gamemingna biterangko ra·na man·gipa a·arang ong·jana. Ia Palestine, aroba ia Palestine jolo donggipa Jihudirangni man·gipa a·arangde bilongen rongkrekkari. Jedake da·o iano na·simang nikenga, na·simangni gilja nokni floor-o a·mangrangko ro·ong gnanggiparangko na·simang iano gataha. Uandakgipa ro·ong grim dakgiparangkosa uamangde jakkalna gita nanga. Unigimin an·ching A·chikrangni gamanio, ge·anio, suanio kosto ong·ana bate Jihudirangde kosto ong·ade ong·bata, inemina serikanirangko niode niken. Amos odhai 9 pod 13-oba ukon dake agana, nibo, aruegipa ragipako aro drakka biteko ga·pilnikgipa bitchilko satgipako srapani sal re·baenga, ine Jehoba agana. Aruegipa ragipako aro drakka biteko ga·pilnikgipa bitchilko satgipako srapani sal re·baenga, ine Amos odhai 9 pod 13-oba agana. Uni miksonganira, jekon bitchil sataha, je drakka bitekon ga·pilnikani somai ong·aha, ua ga·pilnikani bitchiko ra·ani somai ong·aha, ine Amos ua an·tangni katchinikani somaioba Israelni dedrangna aganaha. Maina drakka bitchikode, an·ching pilakan uia, drakka bitchikode jakchi sepja. Ineba ia drakka budoniko akenbade uko chimonge su·srangemingnasa dal·begipa dake sepchakani donga. Namen taria, bitchi jokangjana gita name repia, ua papyrus bolrangchi kadapemina uko repia, ua repigipaosa drakka buduoniko ake ra·bagipa biterang gimikko uno pakata. Aro uno pakatani ja·manosa ia Jihudirangara unona ja·arangko ja·sueming, name dake ja·suemingna, unona ong·onemingsa ja·chi ga·chape, ga·chepchepesa, ga·pilnike, ga·pilnikesa bitchiko ong·ata. Dakesa Jihudirangde drakka bitchiko sepa. Aro unonikosa drakka bitchiko weeming, ko·e ko·emingna, uko name dake chekemingna, uko palani sim·anina uamang tarianiko daka. Ian dakgipa obostao uamangde chanchitchakronga, ukosa Amos katchinikgipa aganengachim, drakka biteko ga·pilnikgipa, ine agana, bitchil satgipako srapani sal re·baengaha, ine Jehoba agana. Isol Jehobani ia kattako agananiara, an·ching bebe ra·giparangni janggi tanganio. Da·alo ia sal somairango an·chingni dakna nangenggipade, ia ga·pilnikani somai ong·aha gita, bitchil satgipako srapani salrang sepangaha gita, an·chingni bebe ra·giparangni ua knaa ku·gijagipa manderangona nama kattako sokatani somaide da·on ong·ade ong·engaha. Lebirangna on·a 26 pod 5-oba dake agana, aro na·simangni mi nakania drakka biteko chimongani salona sokgen. Aro drakka biteko chimongania bitchil satani salona sokgen. Aro na·simangni cha·aniko na·simang okkae cha·gen. Aro na·simangni a·songo kenani gri ong·gen, ine agana. Iaba uan rakkarini, bitchirangko sepkarini ga·pilnikani somaini gimin, Lebirangni gimin seaniko nika. Jisu aroba uni sninggiparangna mesoke agananiko dakanio, uni kam ka·anio satgiminko ragnini gimin, gipin manderangni somaio ong·anini gimin iano agananiko on·a. An·chingni somaioba Kristian mondolirang an·tangtangni palo re·ange gamechina, satechina, kam ka·giparangko watatengon. Mitamrang rakkario ra·na man·janaba gnang, mitamrang kam ka·engon sinaba gnang, mitamrang kam ka·engmiting somaion, an·chingni palo re·ange kam ka·engmiting somaion so·otako man·naba gnang, mitamrang indake Gamanio uamang chu·sokaniko bon·e nikgija re·bapilna nangnaba gnang indiba uarang gimikan an·chingni palni gimin, an·chingni a·sel uamang gamaniko dakenga, jekon da·si a·bachengo Nepalo ka·gipa missionary-rangni gimin agana. Mijal attamoba an·ching Graham Staines-ni degipa sakgniko apsan